Tere sulle! Käes on jälle meie põnev terviselaiv. Mina olen ikka Mai ja minu kõrval ekraanil näed sa toitumisterapeuti Triin. Tere, Triin! Tere! Täna on meil vaata, et kõige põnevam teema. Ma ikka silmanurgast alati jälgin, et kui palju on siis neid, kes paneb interested üritusele ja kes paneb going. Ja soolestiku teema läks nagu väga kiiresti kõige popimaks üldse. Seda on nii hea meel näha, sest soolestik ju on meie teine aju või mis see soolestik kõige poolest on? Mis see soolestik on? Ma räägin siis kõigepealt nagu natukene sükst igavat nagu üldist juttu. Räägi. Mis ma olen uurinud soolestiku kohta ja koolis õppinud on. Et lääne inimesel peaks seal kõhus soolestikus olema 1200 bakterit umbes. Ja me saame kõik praegu, kes te siin kuulete ka, on ja tunnetada, et mis kõhus toimub või mis üldse viimastel kuudel, viimasel mingil perioodil nagu kõhus on, et kas on midagi tunda või on kõik nagu super hästi. Et see ideaalne olukord on see, et kui kõik on seal super hästi, nagu kogu aeg on hullult hea tunne, et mitte, aga mitte nii, et näiteks iga kord peale sööki on puhitused või kaasid on ja siis on nagu jama. Et tunnetame kõik korra ära ja registreerime siis selle olukorra. Seal võib igasugused erinevaid sümptomid olla. Ja need head bakterid on ja kes seal kõhus elavad. Seal on nagu igasuguseid, aga nendest headest bakteritest siis sõltub see tervis suures osas. Ja teadlased on öelnud, et umbes 80% sellest immuunsusest ja tervisest siis on nagu soolestikus. Ja siis selle toimimise tagabki see, et see nimetatakse mikrobioota, siis seda nii-öelda kõhu elustiku seal. Ja seda mikroobide populatsiooni, mis elab siis koos inimesega, seal sees on siis nagu sõbralikud ja võib-olla mitte nii sõbralikud meile. Et meil on neid kõiki ja on kõikidel olemas. On ja et see peaks olema liigi rikas ja mitmekesine, see mikrobioota meil seal kõhus. Ja mis nagu üldse tervise probleeme seostatakse teadlaste poolt nii-öelda soolest, et mis saavad soolestikust alguse. Igasugused seedetrakti häired on ja kõhu kinnisus, lahtisus, puhitused, ärritunud sool, gastriit, refluksid on ja siis hingamiselundkonna haigusi seostatakse on ja krooniline köha, sinusiit, naha, igasugused sümptomid, näiteks ekseem, psoriaas, lööbed on ja urtikaaria, millest me ka rääkisime ühel laivil pikalt, et immuunsüsteemi ja siis sellega kaasnevaid häired seostatakse on ja kõik see viirusele vastuvõtlikus, allergiad, autoimmuunsed, südameprobleemid, vähk, neuroloogilised häired, luu- ja lihaskonna häired on ja hästi palju siit haigusi, peaaegu kõik on ja seostatakse ikkagi selle soolestiku tervisega. Ja see tähendab, et me peame oma soolestiku hoidma ja millegi pärast siis tekib mingil hetkel see mitmekesisuse langus. Nagu ma ütlesin, et need bakterid peavad seal olema nende koolkonnad seal hästi mitmekesised ja siis nad saavad meid kõik koos seal rõõmsalt aidata. Aga toimub siis mingitel põhjustel see mitmekesisuse langus, ehk siis tuleb selline tasakaalutus sinna. Et ütleme, et võib-olla mingid sellised jama tekitajad bakterid saavad ülekaalu ja head siis kaotavad oma koha. Ja seda nimetatakse düsbioosiks. Ja et siis selline vähene mikrobioota liigi rikkus võimaldabki nendel patogeensetel mikroorganismidel seal üle kasvada. Ja siis mõned bakterid võivad ju toota ka toksiine ja vallandada põletiku reaktsioone. Aga miks see tasakaalust välja läheb meil see mikrobioota? Et seal on nüüd hästi suur osa on keskkonnal, toitumisel, eluviisil, liigselt või lihtsalt väga palju peab ravimeid kasutama ja ka tegelikult organismi vananemisel.
nad juba see hakkab natukene niimoodi kahanema. Aga toitumisest just see pool, et mida me pärast vaatame, pikemalt ka vist räägime siin on ju. Kui sa küsid mu käest, siis räägime pärast on ju. Et kui meil on toidulaud on liiga selline ühekülgne, noh, hästi selline joonlauaga näide, et kui me sööme ainult kartulit ja liha, siis no, mingil hetkel lihtsalt see mikrobiota kahaneb nii väikseks, et hakkavad need, no, lihtsalt ei ole enam neid häid bakterid. Häid bakterid ei saa süüa, kui sa annad ainult kartulit ja liha. Ütleme, no, samamoodi võib ka see, et kui sa annad ainult puuvilju või mõned üksikud puuviljad või annad ainult mõned üksikud köögiviljad, et viis köögivilja näiteks kogu aeg, mida süüakse, et siis ka. Et ja siis võivad nii-öelda need pahalased võivad nii-öelda võimule pääseda. Ja siis seostataksegi igasuguse haiguste tekkimisega seda, et allergiad ja närvisüsteem ja maksa ja ainevihed vahetushaigused. Ja samamoodi on, kui võetakse palju antibiootikume, et no, see on täiesti teaduslikult tõestatud ja teada fakt, et antibiootikumide kasutamine, no, ta loomulikult, kui meil on näiteks kopsupõletik, on ja ta, no, me saame ellu jääda tänu antibiootikumile, aga lihtsalt samal ajal me peame teadma, et ta võtab ka, ta laastab totaalselt meie mikrobiootat, et ta võtab ka need head bakterid sealt ära. Ja mis siis on ühes uuringus ongi toodud välja, et see täiskasvanu mikrobiota peale antibiootikumi kuuri taastub no, aasta või kaks on ju kui üldse. Et no siis see tähendab seda, kui hästi me teda toidame ja aitame on ju pärast. Et kui on antibiootikumi kuur, siis, no, siis tuleb pärast ikka tõsiselt tegeleda ja mõelda ja võib-olla isegi probiootikume tegelikult tuleks no, alati tegelikult juurde võtta, aga toiduga koos kindlasti. No mitte, et toit on ainult kartul ja liha, et siis nad ka ei aita. Ja. Nii. Aga tegelikult ka ju ülesöömine mõjutab. Kui me oleme harjunud näiteks kogu aeg midagi näksima ja magu on kogu aeg töös, siis ega see ka ju ei lõppe hästi. Ja tead sa mida või? See on nagu minul olnud suur probleem tegelikult varasemalt. Ma olen omal hästi palju seeda, mis sellega rikkunud, et kogu aeg näksinud ja siis ka üle söönud. Et ma näen küll kõht välja, aga noh, olen ikkagi väga palju söönud. Ja sellest võib ka tekkida täiesti seede probleemid. Ja mis ma tahtsin veel mõned näited tuua, et uuringutes on välja toodud ikkagi, et see düsbioos nüüd, eks ole, siis kui on need vähemaks jäänud neid bakterid seal kõvasti tasakaalust väljas, on seos, eks ole, rasvumisele, ülekaalule, kindlasti allergiate tekkele, peetakse üheks peamiseks faktoriks psühhiaatriliste ja selliste käitumuslike probleemide tekkeks on ju. Et siit ka, et noh, täna ma näen ikkagi päris palju on ka, noh, kui on minu üle tuleb klient on ju, tavaliselt on klientil igasuguseid huvitavaid sümptomeid on ju, noh, soolestik on muidugi korrast ära, enamasti on stress, on võib-olla mingid sellised psühholoogilised tujulangused ja niimoodi, et siis me kõigepealt paneme selle menüü niimoodi paika, et need head bakterid saaksid süüa ja et hakata nagu taastama seda mikrobiootat, mis on, noh, selles mõttes võime siit selle nii-öelda mikrobiota poolt vaadata, sõlda, et on ikkagi jälle kõige baas. Ja noh, soole limaskestad võivad olla ka kahjustatud ja neid on jälle need samad, et igasugused lisaained ja talumatud toidud ja just need sellised töödeldud, rafineeritud, et kui ei toite on nagu ülekaalus, siis see kõik saab kahjustada seal meil nii-öelda seal seedesüsteemis. Ja no jah, ja lõpuks on, kui see on kokku, noh, olen mõni inimene on tundlikum, mõnel annab kiiresti tunda, mõnel annab ta alles, noh, ütleme seal 50-60 tunda, on ja et kellel ta siis põhjustab mingit põletike soolestikus või mõjutab hormonaalset närvisüsteemi. Just oli üks artikkel, oli ajalehes
kus siis Terviseameti inimene ühel konverentsil tõi ka välja statistika, et Eesti mees töötab viimased 20 aastat haigena. Et ütleme, 50-ni peab välja või siis varem, et millal see pensioni iga nüüd. Meil on seal miski 64 vist. Et viimased 20 aastat on see keskmine, Eesti mees töötab haigena. Ja see ongi sellest kartuli ja lihasöömisest, sest mikrobioota läheb nii vaeseks, et ta ei suuda enam kaitsta seda nii-öelda organismi toimimist. Võt. See on ikka hull statistika. Ja kõige kurvem on asja juures see, et inimene ise ju enamasti arvab, et see ongi okei, et vananedes need protsessid juhtuvad ja ongi siis 20 aastat haigena töötamist. Ja tegelikult on see, et sa pead võtma oma tervisevate enda kätte. Ja tegelikult saab seda aidata, sest meil on see, see kogu see eluviis ja mis me ka poodidest saame on ja mis on odavad, on ikka need rafineeritud ja töödeldud toidud, kus me ei saa enam nii palju toitaineid kätte on selle kuumutamise ja frittimise ja grillimisega. Tegelikult üsna suur osa neid väärtuslikke toitaineid seal nii-öelda kahjustub või ja me ei saagi seda toitu nende soolebakterite jaoks. Ja tegelikult sealt ju kõik jamad algus saavad on ju kõhupuhitused, refluksid, ärritunud sooled, millega ka just kui õpetatakse inimesi elama, aga tegelikult on kõigele lahendus olemas. Ja nüüd me võib-olla natuke räägimegi, kuidas siis leevendada või lahendada neid muresid. Ja võib-olla kui võtta taimemaailmast kohe paraleele, siis kindlasti kui on sellised limaga seotud, ehk siis ongi ärritunud sool või refluks, et siis kõik need taimed, mis sisaldavad lima, ehk siis näiteks teeleht, vesi, hein, isegi raudrohi, saia, lill isegi toetab siin, mis siis tähendab seda, et kui ta puutub veega kokku, siis ta hakkab sellist lima tootma. Ehk kui sa selle ära sööd, siis sinu soolestikus tekib selline kaitsekiht. Ja kui seda kaitsekihti on nüüd piisavalt, siis su soolestik saab hakata tervenema. Nüüd on ju küsimus, et kust ma seda saan. Talvel ongi natuke keerulisem, sest enamasti see värske taim on ikkagi kõige parem. Ehk kui sul nüüd on kindla peale mõni soole mure, siis tea, et kevad juba vaikselt paistab ja varsti sa saad selle abilise. Eriti vesi heina puhul on minul ka üks hea lugu, kuidas mina alati räägin seda, et vaata, mis taimed sinu maja ees kasvavad. Neid on sinul vaja või siis sinu majas elavatel inimestel vaja. Ja meil on siin täpselt nii, et hoovi peal on veel üks maja. Ja seal oli ka ühel noorel naisterahval tuligi rääkima mulle, et mul on refluks, et mis ma teen. Ja siis mina kohe muigasin selle peale, et meil maja ääres vohab vesi ja heineks. Et tegelikult temal oliks ta vaja smuuti hulka ja salati peale kuhu iganes ja see taim hakkab ise tegutsema. Loomulikult sa ei saa nagu kohe seda tulemust, on ju, et täna söön ja homme olen terve. Aga kui teha kuurina 21 päeva vähemalt, siis tulemused ei anna ennast kaua oodata. Ja kui nüüd minna siit näiteks kõhupuhituse peale, mis ka on minu kõrvu jõudnud kui üsna levinud mureks, siis hea nipp siin on kõige tavalisem apteegi till näiteks või ka piparmünt või ingver ja täitsa võid teha teena või jälle paned näiteks apteegi tilli need seemneid, närid näiteks peale sööki, ajurveedas ju kasutatakse neid täiesti nagu nätsu asemel. Jällegi ilmselgelt nad teavad, mille jaoks, et sa saaksid hästi oma toitu seedida. Kõik on oma vahel seoses. Ja kui sa võib-olla kahtled selles apteegi tillis, siis mõnikord, kellel on väiksed lapsed kodus, nad kasutavad ka igasuguseid kõhupuhituse vastaseid jooke või ma ei teagi, mis nende õige nimetus on, aga seal on ka põhikomponentiks tihti just apteegi till. Kui ta juba lapsel aitab, siis täiskasvanule kindlasti aitab. Ja ingveri puhul mina näiteks olen, kui sina juba oma lugu jagasid, siis minul on selline lugu, et ma olen väiksest peale olnud seda tüüpi, et me kannata üldse näiteks autosõitu, kui väga jõnksutada või siukest bussisõitu või mere peal, siis on täiesti läinud. Ja ma olen igasugu asju proovinud, isegi Austraalias saadete mingid käevõrud, mis pidid siis siia käe peale vajutama, siis toimib, minul ei toiminud. Ilmselgelt on see kuskil see tasakaalu organi mure. Aga ingver on see, mis aitab. Samamoodi ta aitab su seedimist, aga ka iivelduse korral, kui sa närid ingverit, siis katseta.
isegi kui on rasedad, kellel on iiveldus, samamoodi toimib, et ingveri salarelv on tegelikult see iivelduse vastane toime, lisaks kõigele muule heale, mis tal on. Ja kuidas on lood siis toitumise poole pealt? Kuidas me saame siis ennast toetada, aidata? No, me jõuame jälle ikka selle tasakaalustatud toitumise juurde, ja, aga ma ütlen, et me... Et mina nagu olen toitumisteraapias seda meelt, et üldse seda stressi sisse ei võta. Ja. Midagi sellist ei ole, et me peame hakkama siin kaaluma ja mõõtma. Ja. Nii. Aga me lihtsalt võtame omale teadmiseks. Ja. Et me peame nüüd natukene ikkagi nendele bakterilastele, kes nutavad tühja kõhuga seal kõhus. Peame neile süüa andma. Ja nende toit on kiudained. Ja kiudained sisalduvad. Siis köögiviljades, puuviljades, täisteratoodetes on ja süsivesikutes sisalduvad kiudained. Et seal näiteks 100 grammis linaseemnetes on 28 grammi kiudained. Et see on nagu üks suurema kiudainete kogusega nii öelda toituaine, aga noh, kõikides on, aga erinevalt on ju sees. Ja tegelikult ongi, et uuringutes on välja toodud, et eurooplane saaks omale siis selle tagada sellise korraliku mikrobioota liigi rikkuse, peaks ta sööma nädalas 30 erinevat köögivilja. Sinna me paneme ka puuviljad, marjad, eks ole rohelised lehtviljad nagu sisse sinna ühte potti. Et ma olen seda igal pool nagu rääkinud, sest ma ise olen nii vaimustunud sellest nagu väites. Ja ma olen ise ära lugenud, et ütleme ikkagi no suvel, ma saan nagu üsna nagu lõdvalt, kuna ma olen kaua harjutanud, ma saan üsna lõdvalt 26 kokku. Aga vaat 30 saada, see on juba sükene, no peab juba natuke mõtlema, on ju, et siis juba kivadel kurjutsel naati ja kõike, mis sealt leiab, eks ole. Aga ütleme, no sellised, mis on nagu eriti sellised, ka head on vürtsid. Näiteks erinevad pipar ja kaneel, ingver, oregano, roosmariin, kurkum on ja et erinevad siis viinamarjad, õunad, kakao, punases veinis on meil sellised flavonoidid, mis meid kaitsevad, on mustikad, jõhvikad, mustsõstrad, sarapuupähklid, et ja võtta sinna menüüsse ka neid siis probiootilisi fermenteeritud toite, nagu hapu kapsas apendatud köögivili on ju, et laiendada toidulauta. Nii. Et kui sa näiteks oled harjunud sööma iga päev, ütleme, kartul, salat on tomat ja kurk ja siis on mingi liha või kala kõrval on ju. Et siis see on selline hästi kitsas toidulaud, et siis võiks teisel päeval võiks olla hoopis teised toiduained laual. Et ühel päeval on seal, me saime nagu kartul, tomat, kurk on kolm, no sul võiks päevas rohkem olla, võibolla hommiku udru peale paned veel mingeid marju ja tegelikult, noh, see ütleme, see 5 peotäit köögivilju, aga teisest küljest ka laiendada seda köögiviljade hulka, eks, toidus, et me saaksime toitama häid bakterid. Ja millal siis hakata selle soolestiku eest hoolitsema on see, et me peaksime iga päev nagu kõik hoolitsema aine oma soolestiku eest, aga kui on näiteks alakaal või ülekaal või antibiootikumi ravi olnud või oled tihti haige, et kogu aeg tulevad näiteks viirusväikused külge on ja nohu köha, et siis on kindlasti vaja, see on kohe juba see keha näitab, et on vaja hoolitseda kõhukindlisu lahtsus, ebamugavus, tunnekõhus, kõhukaasid on. Et siis, ja noh, need 30 köögivilja. Noh, ma mõtlen seda, et hommiku pudrule paned näiteks peale maasikaid, mustikaid või teed sellise smuuti hoopis omleti kõrvale, et kus on näiteks aroonia, astelpajud, mustikad ja võibolla banaani magustamiseks, siis saab sinna veel panna kaneeli, võibolla punaseid sõstraid, pohli, kus üles, kellel ei ole sügav külm täist opitud või nagu nüüd juba tegelikult hakkab tühjaks saama, et siis see koop müüb hästi palju neid Eesti marju tegelikult külmutatud. Ja see hind tuleb tegelikult sama välja, mis sa ise suvel ostaksid, ütleme, ja kui vanaema juurest just ei korja, ostaksid ise ja paneksid kappi, et täitsa mõistlik. Ja mida veel, noh, võib teha sellised vokid
kokitud salateid näiteks, et sa paned pooled komponendid sinna vokitult ja midagi paned alati värskelt ka, sest et ensüümid meil seal ju ja mõned vitamiinid hävivad kuumutamisega, on ju, et vabalt võib panna kapsast, brokkolit, peeti, porgandit võib vokkida, on ju. Et just talveperioodil natuke sooja, siis võib sinna ju veel panna mõningaid asju sisse, on ju. Ja sinna võib ka panna riisi, täistera riisi siis, on ju. Ja seal tuleb päris, sa saad juba võid teha näiteks 10 komponendiga salati, on ju, kes viitsib. Et ja siis rohelist kasutada palju juurde. Ja sa võid ka teha näiteks, et sa teedki hommikul selle salati valmis ja seda saab ka süüa lõunajal või võtta tööle kaasa, on ju, karbiga. Et võib-olla toidukohas kuskil, seal tavaliselt seda salati valikut võib-olla mõnes kohas ei ole nii palju. Sa siin mainisid hapendamist, et sama asja saab taimedega ka teha. Ja minu mõelest väga-väga põnevad on näiteks nüüd kevad jälle paistab on ju võilille nupud hapendatuna ja panna nad salati hulka, nad annavad täiesti teise maitse nüantsi või ka naati või võilille lehte. Et see hapendamine tegelikult ei ole üldse keeruline, et võtadki kilo võib-olla on palju, aga alustad poolest kilost naatide lehtedest, eks. Rullid nad natukene taigna rulliga üle, see maht tuleb sealt juba välja, pistad purki, paned sinna natukene vett juurde, et nad oleks nagu enam vähem ühe tasased selle taimunnikuga ja siis surudki mingi kivi või midagi tugevat sinna peale, keerad selle korgi, mitte täiesti kinni, aga niimoodi enam vähem kinni, jätad seisma, tuppa sooja paariks päevaks või kui on juba päike, siis akna laua peale ja sa ise näed ka kõrvalt, kui on klaas purk, et ta vaikselt hakkab seal hapnema. Ja üks kõik, mis taimest siis teeb, mis on muidugi söögitaimeks, kontrolli see enam üle, väga-väga maitsvad nüantsid saad juurde ma toidule. Ja tegelikult ka, kui rääkida üldse, mis toetab seedimist igapäevaselt, siis kõik taimed, mis on natukenegi mõrudad, näiteks võilille juur ja võilille lehed, aga kui võilille teema tundub sulle natukene kange või natukene liiga kibe, siis on ka näiteks takkejuur variantiks või igasugune roheline kapsas. Siis need salati lehed tegelikult on ka üsna mõrudad ja teevad täpselt sama töö ära, et toetavad kõike seede protsesse, alates ensüümidest kuni maomahlade ja sapeeritumiseni välja. Ja ongi need, vaata, et ma ennem rääksin, et kui need head bakterid nii-öelda oma koolkonnaga jäävad vähemusse, siis võivad meil seal mingisugust teised tegelased kasvama hakata. Mis nagu iseenesest ei olegi midagi hullu, aga et mikroobide vastased ained. Praegu ma olen kuulnud, ka inimesed päris palju räägivad, et nad võib-olla on parasiidid või ütleme siin võib-olla mõned tervisetegelased ka räägivad ikkagi, et parasiidi puhastust tuleks aegajalt teha ja aga eks sellega on ka niimoodi, et ühest küljest võiks kontrollida ja teistest, et kas meil neid parasiite üldse on. Teisest küljest võiks olla menüüs kogu aeg sul sees mikroobide vastased ained. Milleks on täitsa tavalised toiduained? Küüslauk, ristõielised aedviljad, kapsas, lillkapsas, brokkoli, redis, basiilik, oregano, jälle vürtsid kõik, roosmariin, kaneel, mustikad, maasikad, et tegelikult need tavalised toiduained, lihtsalt need on võib-olla sellised ained, mis ma nimetasin, mida võib-olla kui, on ütleme kiire inimene käib tööl ja ta lihtsalt ei jõua omale neid kõiki varuda ja teha. Aga kui sa nagu mõtled, et ikkagi see tervise, see keha on sul siin elus ikkagi sõike nagu üks on ja. Et siis võiks olla see, et mul on elus on töö ja mingid muud huvid ja asjad, aga see tervis on ka ikkagi seal number ühe või seal kõige tähtsamate asjade seas. Ja siis võib-olla see mõte aitab ka omale neid asju, lihtsalt ostad omal kokku neid vürtse ja asju, siis vahest jälle paned omale salati peale smuuti sisse. Iga päev võtad midagi. Ja sellega me jälle toidame neid häid baktereid ja nii öelda, nad on mikroobide vastased. Ja mis, ma ei tea, mis sina arvad, mina olen mõnikord, kui on ütleme kõhutunnud mingi. Jama, mina olen teinud koirohu teed. Mm-hmm. Juba hästi võtab nagu kõhu rahulikuks. Koirohi väga hästi aitab ka ja ta on ju väga mõru. Kohe jälle näide sellest, et aitab seede trakti. Mm-hmm.
see on ikka päris mõru, et seal ikka kolm lonksu saad ära võtta ja siis rohkem ei saa. ma olen vahest pannud isegi voki hulka, noh, paar väikest sihukest juppi ja siis mu elukaaslane on alati krimpsutanud nägu, mis asi nüüd siin sees on. Et kui ta muud ei tunne, siis seda ta tunneb kohe, sest koirohi on ikka väga-väga mõru. Ja üks asi veel tegelikult, mis on paljusid minu kliente aidanud ja mind ennast, on see öine söögipaus, ehk nimetatakse erinevat moodi, lühiajaline paast, intermittent fasting. Et vähemalt 12 tundi peaks olema öine söögipaus. Ma nimetan öiseks söögipausiks seda, et sa lõpetad õhtul mingi kell söömise ära. Ja siis on järgmine söök on hommikusöök ja siis see vahepealne aeg on öine söögipaus. Et 14 tundi on tegelikult ka sihuke väga mõnus, sest et see pikem öine söögipaus, ta aitab soolestikul puhata ja ta nii-öelda need patogeenid ei saa nii palju kasvada, ta vähendab nende sihukest kasvamist on ju. Kui on lühike öine söögipaus ehk öösel ka näksitakse, kui õhtul hilja veel kõht täis ja siis hommikul peale, see on nagu soodustab sihukest põletikulist pinnast, soodustab parasiitide kasvu on ju, aga see pikem paus parandab ka insuliinitundlikkust, kes on väga suhkrumaiad on ju ja on vaja võib-olla sellega tegeleda, et see on nagu igati kasulik ja aitab hästi ülekaalu vähendada ja et kui see korralik öine söögipaus 14 tundi, mina soovitan alati. Noh, seda peaks ka kõik inimesed pidama. Kes väga kõhnab, see nüüd väga pikalt ei tohi pidada seda pausi, et siis temal võib olla 12-13 tundi. Jah, või siis alustada sellest, et vaadata lihtsalt endale rütm paika, kuidas sa sööd, mis kell on hommikusöök, noh, enam-vähem ei ole muidugi see, et kui ma söön kell 9, siis minutitki ei tohi üle minna, aga et sa enam-vähem tead, mis kell on hommikusöök, mis kell on lõuna, mis kell on õhtu ja et sa ei näksi seal väga palju vahepeal, siis su keha hakkab ühel hetkel ise küsima, okei, nüüd on hommikusöögi aeg ja ta just kui on täis selle ülejäänud aja, sest ta on harjunud. Lugesin ühte väga põnevat raamatut just ajarütmid ja seal toodi välja uuring vanade inimeste peal, kes siis elasid päris 100-aastaseks välja ja täitsa tervena elasid. Noh, loomulikult mingid kõrvalnähud ikka tulevad vanadans, aga mitte midagi hullu. Ja nende saladus oligi selles, et nad oma söömised tegid kellaaja pealt ja magaminekud samamoodi. Et mingid põhitegevused, mis neil on elus, peavad tulema siis regulaarselt. Et see rütmi teema, see on selline teema, millest mina pole ausalt varem väga palju süvenenud. Kuigi kui ma hakkasin oma päevaplaani peale mõtlema, siis ikka see hommikusöök on ühel ajal, ärkamine ühel ajal, magamine enam-vähem ka ühel ajal, kuigi vahepeal on jah natukene valesti ka läinud. Aga üllataval kombel tõesti see toetab enda enesetunnet ja enda tervist ka. Tassin nende kiudainete osast tuli praegu veel meelde mainida, et kui palju neid peaks olema, et toitumissoovitustes on need siis 25-30 grammi. Siin teadusuuringutes on ka välja toodud, et ka haiguste ennetamiseks võiks need 50 grammi päevas süüa kokku. Et noh, iseenesest ei ole palju, aga siis peaks vaatama, kui palju on nendes nii-öelda süsivesikutes, mida me tarbime, siis neid kiudaineid sees on ju. Et iseenesest, jah, kes aga kui me noh, sööme ikkagi korralikult 5 peotäit ja erinevaid köögivilju, marju, puuvilju päevas, siis me ikkagi saame selle korralikult kätte, et siis ei ole noh, ikkagi vaja mõõta. Ja, et kui su salat ei ole ainult tomat ja kurk, vaid on ikkagi tõsiselt seal igasuguseid asju sisse pandud, siis on ikkagi täiesti okei see kiudainete kättesaadavus ja täis tera muidugi ka juurde. Aga nendest üks on, et need on nagu hästi, need kiudained nii-öelda seostatakse ikkagi väga, väga, väga selliste, et võtme roll sellise mikrobioota ja soolestiku ja aju omavahelises suhtluses ja aitavad säilitada seda soolebarjääri terviklikkust ja kaitsevad põletiku eest ja et selles mõttes meil on neid vaja. Ja ma ütlen, et mis ma oma klientide pealt näen menüüst, et menüüdes on kiudaineid väga vähe ja igakord hakkame seda ikkagi seda mikrobiootat toitma. Aga ma nüüd
ma korra räägin veel , et millest alustada , on ju . ikkagi nüüd , et kui meil on see soolestiku tervisega midagi seal häda , et kõigepealt me peame selle soolestiku või selle seedetrakti nii-öelda maha rahustama . mis see tähendab , sest kui meil on mingid allergiad ja talumatud toidud , et teada , mis meile kehale ei sobi , inimene tavaliselt ise tunnetab need ära , need juba teavad , siis need tuleb kindlasti välja võtta menüüst , mitte et sa neid natukene ikka sööd , on ju , kui on teada . siis kui on juba noh , ütleme arsti poolt diagnoositud seal , kas mingi ärritatud soolesündroom või et siis tuleb tõsiselt kiudaineid hakata korralikult vaadata üle , et korralikult , mitte ka üle tarbida , on ju . Sooleseina läbilaskuse vähendamine näiteks siin kapsamahl ja L-glutamiin lisandina ja kiudainetele lisaks , siis kui on nagu väga hull asi , siis võib probiootikume proovida . ja siis on niimoodi , et kindlasti noh , kindlasti on see , et toitainete puudust ei tohi tekkida ja on mingid toidulisandid , mida me ei saa kätte toidust ja mida me peaksime võtma juurde , et kindlasti tuletan meelde D-vitamiin , oomega kolm , Q10 , seleen . Seleeni me ei saa sellepärast , et Eesti pinnases seleeni ei ole . TTÜ teadlased on seda 30 aastat uurinud , et see on täielikult tõestatud Eesti teadlaste poolt ja Q10 on lihtsalt selline ensüüm , mida meil on ka väga vaja , mis esiteks juba selle , ta on ka meid kaitseb viiruste eest , mis lihtsalt meil ütleme seal üle 30-ndat , 35-ndat meie keha lihtsalt ei sünteesi seda enam . et ongi niimoodi , et noh , et inimene saab piisavaks vanaks , kasvatab lapsed suureks , siis on aeg ära minna . ja teatud asjad jäävad kehas seisma , aga me saame noh , natukene neid juurde anda ja olla ilusamad ja nooremad kauem . ja siis igas , ütleme , buljongid siin . et mitte siis põletikku soodustavalt toituda , mis on tüüpiline läänelik toitumisviis , see nii-öelda kartul ja liha ja piim , et sinna juurde panna need 30 erinevat köögivilja . ja üks asi , mis nüüd , kui on nüüd seedimisega , ütleme väga kehvasti , aga noh , sul on juba ka arsti juures käidud ja sa tead , et noh , tegelikult no, midagi seal diagnoosi ei ole , kõik on kontrollitud , siis sa võid proovida soolestiku toetamiseks apteegis on müügil selline PharmaNordi toidulisand nagu biofiiber , mis sisaldab siis kiudaineid suhkrupeedist ja tsitruseliste koorest ja neid siis võtta , ütleme , aga see on lühiajaliseks toetuseks , et näha , kas sa näed vahet , kuidas ikkagi need kiudained aitavad su soolestikku , on ju , et see biofiiber nii-öelda siis ta vähendab , noh , ütleme , aitab vähendada neid seedeprobleeme . Sel juhul , kui meil ongi nagu teema selles , et midagi , mingit diagnoosi ei ole , aga meil on , ütleme , ongi lihtsalt see mikrobiota on tasakaalust väljas , kõhukinnisuse riski vähendab , ülekaalulisust aitab vähendada . ütleme siis veel , noh , ta on iga kolesterooli , veresuhkru kontrolli alla , veresoonkonna haiguste vähendamine on ju . et nagu selline ennetamine nii-öelda , et seda võib proovida siis ja siis sa saad teada , kas sulle see mõjub  ja siis on täpselt nagu väga hea näha , et nüüd on vaja panna rohkem kiudaineid menüüsse . vot . ja tegelikult siin ennem sai mainitud ka , et kõhumured on ju ka elustiilist väga-väga palju tingitud , siis stressi ja ületöötamise vastu kindlasti hingamispraktikad ja meditatsioonid väga-väga palju aitavad . kui sinu meel on rahulik , siis ka sinu teine aju ehk see soolestik rahuneb maha . loomulikult , kui seal on juba väga pikaajaline probleem ja see kogu aeg kasvab , siis sa ei saa jällegi sõrmenipsust kõike muuta , aga kõik need nii-öelda mindfulness praktikad toetavad seda . ja võib-olla veel korraks , kui mõelda kõhulahtisuse peale , mis ka , kellel vähem , kellel rohkem külas käib , siis taimede poole pealt siin on ka kaneel näiteks väga hea abiline , monarda , teekummel ja üks väga üllatav taim võib-olla habesamblik , mis tegelikult ju on kättesaadav suhteliselt aastaringi , kui sa metsas käid . et julge vaadata natukene kaugemale ka , kui ainult võib-olla ravimikapp , kuigi ma saan aru , et mingitel hetkedel on seda kiiret lahendust palju kiiremini vaja ,
aga meie siin Triinuga üritamegi seda tervikut tuua sinuni , eks , et võta vastutus oma heaolu ees , alusta täna väikeste sammudega ja varsti sul ei ole enam seda muret . mina tahaks neid ravimtaimede pilte kohe näha , kui sa nendest räägid , et millist sambliku ma nüüd sealt metsast ikkagi võtan . äkki järgmine kord plaanid , näitad mõnda või saada sambliku ? sest noh , selles habesambliku tunneb selle järgi ära , et ta on puu otsas niimoodi ripub tutikestena nagu habe . ma arvan , et lastele loodustundides on kindlasti palju näidatud , aga miks mitte tuua ka pildina siia ette . ja kui me räägime tegelikult soolestikust , siis taimi võikski kasutada siis kas teena või tinktuurina , et ta läheks otse sulle vereringesse . et kui sul nagunii on soolestikus probleem , et siis ei tahaks seda , et hakkad sisse sööma ja kapslina võib-olla veel hakkab maomahl seda lõhkuma ja kõik muud protsessid , et võib-olla see hoopis koormab . et pigem just otse vereringesse saabki kas tinktuuri või tee baasil palju kiiremini või mõne õli baasil näiteks . nii . vaatan , et küsimusi ei ole siin vahepeal tulnud . et see põnev on see soolestiku teema jah , selles mõttes , kui ma vaatan oma kliente , siis ikkagi noh , täna inimestel on kõikidel midagi seal kõhus . ja noh , eks see on see eluviis , mis meid ümbritseb ja mis me kätte saame , on ju , et siis ongi , et peame ise lihtsalt tegema nii palju , kui jõuame ja võtma mõttesse selle keha eest hoolitsemisel . aga minul tuligi tegelikult siin vahepeal juba üks huvitav küsimus , mida ma olen ise kõrvalt näinud , et hästi palju on nüüd probiootikume turul ja ensüüme , eks , C-d ensüümid ja räägitakse , et neid peab võtma , sest keha muidu ise neid ei tooda . aga kui ma nüüd olen selline natuke laisem inimene ja mõtlen , et mulle meeldib näiteks pasta ja kaste ja kartul ja ma võtan need ensüümid sinna juurde või probiootikumid , kas see ka siis turgutab mu energiat ja aitab mu soolestikku või pigem ma peaksin ikkagi kiudaineid vaatama ? no ütleme niimoodi , et see ensüüm ei muuda seda hamburgerit selleks õunaks , on ju . et mina soovitan ensüüme siis juurde võtta , noh , samal ajal , kui sa hakkad oma toitumist juba korda panema , sa annad toitu ka , sest need seedeensüümid , mis me saame kapslist võtta , neid on päris mitmeid ja häid meil turul  aga , ja need noh , aitavad nii-öelda seda toitu lõhustada , aga nad ei anna toitu juurde , on ju , nad aitavad sisse tulevat toitu nii-öelda siis lõhustuda , on ju . et me peame ikkagi seda toitu andma ja siis anname seedeensüümi juurde , kui selleks on vajadus , et kui noh , ei ole see selline imendumine ja toidu lõhustamine nii hea , et näiteks mõnikord väljaheites on isegi juba toidutükid , on ju , ja noh , kõik need ja nendele kõikidele kõhuprobleemidele , et kui seal ei ole mingit kindlat diagnoosi , siis sa võid proovida küll seedeensüümi , aga koos tervisliku toiduga  väga hea . ja probiootikum samamoodi aitab , et noh , taastada kindlasti antibiootikumi kuuri lõppedes probiootikumi kuur , aga mitu täiskasvanu peaks ikkagi pool aastat tegema seda vähemalt koos toiduga . hea toiduga , mis aitab . no vot , ma arvan , et siit sai nii mõnigi müüt juba pikali lükatud , et kuidas tuleb ja mida tuleb ette võtta . aga kas sul on ka mõni tore eripakkumine nädala lõpuni ? jaa  võime teha sellise eripakkumise , et toitumisteraapia konsultatsioon 35 eurot kuni pühapäeva õhtuni siis registreerimisel . muidu on 50 . ja kui sina , kes sa praegu vaatad , mõtled , et millest me siin varem oleme rääkinud ja ei taha internetiavarustest kuulata , siis tegelikult on ka Herbaseni lehel üleval PDF kogu selle kokkuvõttega , millest me oleme rääkinud  ja täiesti võimalik ka kõiki neid videosid seal ühest kohast järgi vaadata . nii et julgelt mine uudista . uskumatu on mõelda , et juba 6. live , aga teeme edasi ja aina põnevamaks läheb . ja kui on küsimusi , siis julgelt võid saata meile peale laivi ka neid küsimusi , vastame rõõmuga . soovime sulle mõnusat nädala jätku ja kohtume juba järgmisel kuul . ja nägemist , aitäh kõigile